qaib nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau kawg nkaus li uas hnub no kuv tus kheej kuj raws rov qab muaj zoo ib lub caij nyoog, kuj raws rov qab los mus npaj npaj txeeb txeeb tau ib lub me sij hawm yuav muab coj los mus piav tham txoj me dab neeg Vaj Ncuab. Nyob li ntu no los kuj yog ntu 13 kiag lawm thiab. Yuav muab coj los mus piav tham txuas ntxiv rau ntu 12 uas peb twb muab mloog tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau ntu 13 hauv no los kuj yog ib ntu uas lom zem thiab muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau txawv txaus ntshai kawg nkaus li kuv tsoom phooj ywg. Es yog li no, txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug peb lub caij nyoog, es thov yaum coj cawm thiab nqua hu tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, nres hais koj nyob rau sab ntuj twg, kaum ntuj twg los xij, thov qee zias koj lub me sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom coj los zem ua ke nyob rau hauv Vaj Ncuab ntu 13 hauv no seb kuv yuav muab tham tau txawv txaus ntshai lom zem zoo mloog muaj ceem li cas. Es ua tsaug ntau. Muaj ib hmos ua li cas lub ntuj mas pos huab niab, ho no suab xob ntsoov ntsoov ntig ntwg puag tim tej qab ntuj los tim tej hauv ntuj tuaj. Nyob rau hmo no yog ib hmos uas los nag kom si. Ua li cas nyob rau hauv Vaj Ncuab nkawd lub tsev, twb txog lub sij hawm ib tag hmo dua, uas yog thaum 1 teev los mus rau 2 teev ntawd lawm, los yog 1 moos rau 2 moos ntawd, yam ib tag hmo dua ntawd. Ces ua li cas txawm hnov kiag ib lub suab me nyuam mos liab quaj peb suab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces txawm yog Vaj Ncuab tus poj niam tab tom yug me nyuam. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Vaj Ncuab los nws kuj tau los nrog nws poj niam saib, yog li ntawd thiaj li yug tau ib tug me tub. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog thaum uas yug tau tus me tub ntawd los, mas cas zoo li yog ib tug me tub uas loj thiab zoo nraug los yog dawb paug mus nyoos xwb. Thiab tsis tas li ntawd los tseem muaj ib qho ci nyob rau ntawm tus me tub los tus me nyuam mos liab ntawm sab npab, mas ntxim zoo li hais tias yog yuav sau ib co ntawv dab tsi txawv txawv, yeej nyeem tsis tawm li ntag. Tiam sis yus ntsia xwb ces yeej pom meej npliav rau ntawd. Ces yog li no, Vaj Ncuab los nws kuj tsis xav dab tsi thiab, nws tsuas xav hais tias tej zaum yog nws nyiam li ntawd los yog ua li cas nws thiaj li tawm tej qhov ntawv zoo li ntawd nyob rau ntawm nws tus me tub sab npab. Yog li ntawd, nyob rau hmo no Vaj Ncuab tus poj niam thiaj li yug tau ib tug me tub uas yog tus me tub hlob lawm ntag. Tau kiag peb hnub tom qab ntawd xwb, uas yog puv peb tag kis lawm, Vaj Ncuab nkawd ib niam txiv no thiaj li tau muab tis lub npe hu ua Feej Ncuab no. Vim yog muab hu ua me tub Feej no tiam sis muab hu nrog los yog muab hu nrog rau Vaj Ncuab. Yog li ntawd thiaj li muab hu ua Feej Ncuab no. Ces nyob rau peb tag kis ntawd, Vaj Ncuab thiaj li tau tua ib tug las npua los yog ib tug npua muaj li ntawm plaub cheej tawm ntawd coj los hu plig nws tus me nyuam los yog nws tus me tub Feej Ncuab ntawm no. Ces nyob los rau tom qab no twb tau li ntawm ib lub hlis ntawd, ces tus me nyuam no twb loj lawm. Ces ua li cas nyob los rau ib hmos, Vaj Ncuab thiaj li ua ib tug npau suav hais tias muaj ib tug yawg laus laus los hais rau Vaj Ncuab hais tias, Txiv hlob, hnub no kuv los yog peb xa peb tus me tub los yog xa koj tus me tub tuaj rau koj lawm, mas lwm hnub nws loj tuaj, nws yog ib tug cawm seej. Nws cawm seej nyob rau nej sab yaj ceeb thiab cawm seej nyob rau peb sab yeeb ceeb tag nrho, mas yog ib tug me tub uas muaj txuj zoo txuj, thiab yog ib tug cawm seej rau peb sawv daws, tsis hais saum nej yaj ceeb los yog hauv peb yeeb ceeb tag nrho li thiab. Es koj kav tsij qhia txuj qhia ci los yog tu nws kom loj hlob, tiav hlaub tiav ces, es nws los koj ib tug me tub zoo na. Es kuv tsuas los hais li no rau koj xwb, kuv rov qab lawm. Tus yawg ntawd ib tug neeg laus, hnav ib ce khaub ncaws dawb paug, ho tsis tas li ntawd los tseem ntoo ib lub kaus mom nyiaj dawb paug thiab xwb, nqa tsawv ib daim ntxuam ntxuaj ntxuaj los mus. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, Vaj Ncuab thiaj li tsim dheev, twb yog yam yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd lawm ntag. Vaj Ncuab thiaj li ua npau suav li ntawd. Vaj Ncuab thiaj li xav kiag tias, Ua, ua li cas twb tau ob li ib lub hlis no lawm, ua cas lam ua tej zaj npau suav txawv tag npaum li no ne? Es puas yog muaj tseeb li nws hais thiab los yog yuav yog li cas? Vaj Ncuab txawm ua twj ywm lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas tau kiag li ib lub hlis tom qab ntxiv los yog tau kiag ob lub hlis, ces tus me tub ntawm no twb txawj txawj luag, txawj txawj nrog yus sib tham ua si los yog txawj txawj luag, twb loj tsawv lawm ntag. Ces Vaj Ncuab, mas Vaj Ncuab yeej hlub hlub Vaj Ncuab tus me nyuam thiab tus poj niam kawg nkaus li. Txij thaum uas Vaj Ncuab tus poj niam yug tau kiag tus me tub ntawm no, los yog yug kiag tau Feej Ncuab lawm, ces Vaj Ncuab mas yeej hlub tas zog, yeej tsis pub mus ib hnub teb li ntag. Ces nyob rau hauv vaj hauv tsev so nkaus nkaus xwb, thiab Vaj Ncuab mas tsuas yog tua qaib rau noj tas niaj tas hnub li, yeej tsis pub nws tus me poj niam noj ib pluag txab li ntag. Ces yog li ntawd, lub sij hawm thaum tau kiag li peb lub hlis xwb, tus me nyuam mas yog ib tug uas loj thiab hlub mos nyoos zoo kawg nkaus li. Yog ib tug me nyuam loj dawb paug, lub ntsej muag ntev ncuv, zoo nraug ntxiag thiab ntag. Ces nyob rau ib hnub ntawd los yog muaj ib hnub nyob rau hauv Vaj Ncuab nkawd lub zos hauv no, txawm muaj ib niam txiv tub, los yog ib niam txiv tub nruag mus rau puag tom teb, los yog mus ev dib ev taub nyob rau puag tom teb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces kuj yog thaj tsam kiag li ntawm thaum uas sawv daws tej qoob tej loo los yog tej dib tej taub tab tom hais tias siav siav los yog pib siav ntawd ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd, ib txiv tub los yog ib niam tub ntsuag ntawm no, nkawd tus txiv ces yog tau nruam sim mus lawm, los yog tau tag lub neej txoj sia, ces tsuas tshuav ib niam tub ntawm no nyob ua nruag lawm xwb, nrog tej niam txiv kwv tij neej tsa, tej kwv tej tij nyob lawm xwb. Ces ib niam txiv ntawm no mus txog rau puag nraum teb, twb muab tau ntsa rov qab los mus txog rau puag tom ib ntog kev uas twb yuav los mus rau puag tom zos tom no lawm ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd twb tav kiag thaj tsam li ntawm 3 moos los yog 3 teev, yog yuav tsaus ntuj yav hnub qaij ntawd lawm ntag. Ces thaum uas nkawd los txog tshwm kiag rau txoj kev loj, mas nyob li txoj kev uas yuav mus rau puag tom ib niam tub no nkawd daim teb, mas muaj ib txoj kev loj los yog txoj kev ua neeg mus dhau rhawv uas yog cab nyuj cab nees, ua laj ua luam los yog txoj kev loj ntawd. Ces mam li ncaim kiag ib txoj kev me los mus rau puag tom nkawd daim teb lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum uas nkawd los tshuam kiag los yog los txog kiag rau ntawm uas txoj kev loj thiab kev me sib tshuam ntawd no, ces ua li cas hais tias tab tom ho muaj ob tug Suav tuaj ua laj ua luam, los yog ob tug Suav ntawm no mas yog neeg ua laj ua luam, tiam sis nkawd mas ho yog neeg phem thiab no na. Nkawd yog nqa ob rab ntaj nrog rau nkawd caij ib leeg tus txiv nees thiab. Ob tug Suav ntawm no yog tuaj sab Suav teb tuaj ntag, tuaj nrhiav ua laj ua luam nyob rau puag sab teb chaws Nplog los yog sab teb chaws Hmoob ntawm no. Ces nkawd tuaj ua laj ua luam, tiam sis nkawd mas kuj yog neeg phem. Ntsib tej tug uas nkawd xav ua phem rau, ces nkawd cia li ua phem rau li thiab, cia li muab tua los yog muab khuj nyiaj tuaj mus li ntag no na. Ob tug Suav no ces nkawd kuj, ob tug txiv nees no nkawd kuj thauj ib leeg ib pob nra ntau rawv thiab. Ces ob tug Suav ntawm no mas kuj muaj hnub nyoog laus rawv lawm, ib tug ces muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd, ho ib tug ces muaj hnub nyoog 40 tawm xyoo lawm. Ces txawm ntsib kiag ib niam tub ntawm no los mus rhuam kiag rau ntawm txoj kev ntawd. Ces txawm muaj ib tug Suav no hais kiag lus Hmoob rau tus poj niam hais tias, Ntsej muag, meb thaub Hmoob los? Puas yog hais tias neb mus ev taub ev dib los? Yog tias neb mus ev taub ev dib los, ces cia li muab ib lub, los cia li muab neb cov taub cov dib ntawm ko los rau wb noj. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, ces tus poj niam Hmoob ntawd mam li tig kiag tuaj mus saib na. Thaum uas nkawd los tshwm kiag nkawd kuj tsis nco qab saib, ces ob tug Suav ntawd kuj los twb yuav luag txog rau ntawm txoj kev uas nkawd los tshuam thiab. Vim lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm nkawd thiaj li maj kev kawg nkaus li. Vim qhov chaw ntawd los rau puag tom nkawd lub zos tom no kuj tseem yog ib qho deb tsawv thiab. Ces lub sij hawm thaj tsam ntawd los kuj yog yuav tsaus ntuj lawm, ces nkawd thiaj li maj kev kawg nkaus li. Ces ua li cas tib pliag thaum uas tus Suav no hais kiag lus Hmoob li ntawd poob nroos xwb, tus poj niam Hmoob no tus poj ntsuag ntawm no thiaj li hais kiag rau ob tug Suav no hais tias, Ob tug kwv tij los yog ob tug tub lag luam, yog hais tias kuv yuav muab rau neb los wb yuav muab rau neb los yeej tau, tiam sis yog tias neb yuav noj xwb ces yeej tau kawg. Tiam sis yog tias neb yuav muab tag nrho lawm, ntshe yuav tsis kam, vim tshuav tej qaib tej npua nyob rau tom vaj tom tsev tseem yuav noj thiab. Yog li ntawd, ntshe yuav tsis kam tag nrho rau neb, muab los tsuas muab me rau neb tau noj. Yog li ntawd, yog tias neb yuav noj no los mam li los nqa ib ob lub xwb los yeej tau kawg. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, ib tug Suav ntawd thiaj li hais npau taws vog rau tus poj niam Hmoob los yog ib niam tub ntsuag no hais tias, Neb ob niam tub ntsuag los yog ob niam tub Hmoob ntawm neb na, wb hais zoo los yog neb tsis yuav los? Neb xav kom wb muab neb tua kiag pov tseg ntawm no los? Vim Suav nyob rau txheej thaum ub mas yeej ntxub peb Hmoob los yog tsis tshua nyiam peb Hmoob pes tsawg, thiab Suav mas yeej phem heev li. Ces nyob rau lub sij hawm thaj tsam caij nyoog ntawd, ces tus Suav ntawd thiaj li hais kiag rau tus poj niam Hmoob ntawd hais tias, Yog hais tias neb tsis muab tag nrho neb cov dib cov taub ntawm ko rau wb ces pub wb ob tug nees thiab rau wb noj, ces wb yuav muab neb tua pov tseg rau ntawm thaj chaw no, neb yuav tsis muaj taw mus txog tsev li os. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus poj niam Hmoob thiaj li hais kiag rau nws tus me tub hais tias, Me tub lauj, zaum no ces ntshe wb yog tsis muab ces ntshe wb kawg tuag, tiam sis yog wb muab lawm ces ntshe wb yuav xiam wb tus dag tus zog uas wb mus ev tom teb los thiab wb tej qaib tej npua nyob tom vaj tom tsev yuav tsis tau noj. Yog li ntawd, muab los nrhiav wb muaj ib nrab xwb, nrhiav ib nrab rau wb. Yog hais tias ob tug Suav ntawm no ua heev lawm, ces wb xum tuag nyob rau qhov chaw no, vim wb twb tsis muaj txiv lawm, nyob los ntshe tsis zoo dab tsi ntxiv lawm thiab, twb txom txom nyem txaus lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tus poj niam Hmoob ntawm no thiaj rov qab nthe nqho hais tias, neb ob tug ntsej muag ntawm neb, ua li cas luag tej hais zoo neb tsis yuav li? Tsis paub hais tias luag tej ua khwv khwv thiab luag twb mus ev deb deb los lawm. Yog li ntawd, yog tias neb xav li neb ces, yog neb xav yuav tag nrho ces ntshe neb yuav tsis ntsib ib lub li. Yog tias neb xav yuav me es neb tau noj xwb no ces neb thiaj li yuav ntsib. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus poj niam Hmoob thiaj li khaws nkaus tau ib lub dib ntawd tib cuam mus rau tom ob tug Suav ntawd. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ib tug Suav ntawd thiaj li saib zoj cov lub dib ya tuaj twb yuav lawg raug rau nws, txawm sis mus raug tus nees, xa raug kiag rau tus nees lub nrab qaum, xa tus nees ceeb plaws. Tus Suav ntawd tus nees thiaj li khiav ib sab deb tsawv los twb yuav luag txog rau puag tom tus poj niam Hmoob nkawd tom no, ces txawm cia li ntse lawm thiab, ua rau tus Suav no mas poob nees kiag. Tus Suav no mas npau taws vog hos, ntsej muag ncia ntshav liab ploog xwb ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, tus Suav ntawm no ua heev hlo yuav los muab ob tug niam tub ntawm no tua pov tseg xwb no ntag. Lub sij hawm thaum tus Suav ntawm no rho loo tus Suav no rab ntaj khiav ncaj nraim tom no los mus, ua li cas lub sij hawm caij nyoog ntawd txawm pom tib lub ya dub lus puag tom sab tod ob niam txiv ntawm no, ib niam txiv tub ntawm no ya nrov fwj phooj, xa nws tus Suav ntawm no vau nrov toog rau sab tod, xa nws tus Suav ntawm no rab ntaj poob nrov ntheeb rau hauv av lawm ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ib tug Suav ntawm no thiaj li saib kiag mus rau, ua li cas pom tib tug txiv neej yawg Hmoob ntoo tib lub kaus mom liv, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob, ev tib rab ntaj taug kev duj daws duj daws puag tod tuaj mus. Tus Suav ntawm no thiaj li tsa kiag tus uas ntog rau hauv av sawv tsees los mus. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus Suav ntawm no thiaj li hais kiag rau tus uas ntog ntawd hais tias, Ceev faj, muaj ib tug Hmoob laus tuaj txog saum tod lawm, ntshe wb yuav tsis qoos xwm lawm na. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus Suav tseem sawv nyob rau ntawd thiaj li hais kiag rau tus ntawd hais tias, Koj nyob ntawm no, koj sab lawm, cia koj mam li mus nrog tham. Mas nyob rau ob tug Suav ntawm no kuj yog neeg muaj txuj heev li thiab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tus Suav ntawm no thiaj li rho loo nws rab ntaj, yeej tsis hais dab tsi ntau li ntag, khiav sa lam los yog thiaj tseev ceev nrooj puag tom no tuaj mus, yuav tau mus muab ob niam tub ntawm no tua kiag pov tseg tam sim no ntag. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus Suav ntawm no thiaj li khiav sa lam tuaj txog ntua rau ntawm tus ob niam tub ntawm no, rho loo rab ntaj coj los mus tib laim los yog tib tsuav saum no tuaj mus kom ob niam tub ntawm no tuag kiag no. Lub sij hawm caij nyoog ntawd, tus yawg Hmoob laus ntawd thiaj li rho loo nws rab ntaj coj los mus cug tib teg nrov ntseeb tawm txim liab vog saum ib niam tub ntawm no taub hau. Tus yawg ntawm no thiaj li thiaj kauv pes yeem los mus nrog ob tug Suav ntawm no sib ntaus. Nkawd thiaj li sib tawm tsam tib pliag ntawd, tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li laj nws sab taw tuaj ua nws ib tug Suav pov rhees rau sab tod, ho tshuav ib tug, tus uas sab zog ntawd thiaj li nqa loo rab ntaj rov qab los mus nrog tus yawg no sib ntaus. Xa ua nws mas tawm txim liab pes vog nrov ntsib ntsib ntseeb ntseeb. Tus yawg ntawm no txawm nkaug loo nws rab ntaj tuaj mus, tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li fiav nws rab ntaj tuaj txiav, ua nws tus Suav no rab ntaj mas phua rhe puag tom hauv no txog ntua rau tom ko ntaj. Xa nws tus suav ntawm no lub duav thiab sab tes tu nrho tus yees, ho pom tib kab ntsais dawb paug ntsuab xiab rau puag tom ub lawm. Xa nws tej nplooj ntsoj ntawm tej ntug kev ntawd mas tu ntsuab vog xwb. Lub sij hawm caij nyoog no ces ib niam tub no paub kiag tias yog tus yawg Hmoob los yog nkawd tus txiv zej txiv zos nyob rau puag tom zos ntawd tuaj pab lawm ntag. Vim yog muaj txoj moo thiab, ces ua ib tug suav tuag kiag ntawd lawm, ho tshuav ib tug, tus ntawd ces txawm li cia li ceeb thiab ntshai lawm ntag, thiaj li cuam siv tus suav ntawd rab ntaj ya nrov fwj tuaj mus. Lub sij hawm ntawd tus yawg Hmoob laus ntawd nqus loo nws lub ntsis ntau tib teg tuaj mus xa nws rab ntaj tawg nrov nphaj txawm lug, ntaj nkhaus tag, lov ua ob peb thooj poob nrov nrib nreeb rau hauv av lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tus suav ntawm no thiaj li ntshai kiag, thiaj li khiav sa lam rau puag tom ub lawm. Lub sij hawm caij nyoog tus yawg Hmoob laus ntawm no thiaj li cuam siv rab ntaj ya tib rab mas cig ntsuab xiab tom no tuaj mus, ya loo mus tshee nkaus rau tus suav nws nrab qaum tshab plaws, xa tus suav no qaug nrov poog tuag kiag rau ntawm chaw ntawd. Tus yawg Hmoob laus no thiaj li nqus loo rab ntaj rov qab los mus ntsaws nkaus rau hauv nab, thiaj li mus tsa kiag ib niam tub ntawm no sawv thiab thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb puas li cas? Yog neb tsis ua li cas no los kuv coj neb mus tsev. Lub sij hawm caij nyoog ntawd thiaj li coj ob niam tub no mus tsev lawm ntag. Tus ntawm no ces tsis yog leej twg, tus ntawm no ces txawm yog Vaj Ncuab xwb ntag. Yog nkawd tus txiv zej txiv zos txiv toj xeem uas nyob rau tom nkawd lub zos. Yog li no ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus, nyob li Vaj Ncuab ntu no los kuv kuj muab tham thiab coj los mus cheem tseg li no xwb. Es cia peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu 14 tom ntej no. Es thaum nej los mloog tag lawm, nco ntsoov xob nov qab nias like, subscribe los yog tiv tam rau kuv thiab, es ua tsaug ntau.